Ôi hay mang bunyi kau ang akan ku fai asai fa ayang hai tui sau tui hay ngao asai kau ang ayang ha Tenji tamane kau ang dayoku bawang nang bufai damayong lobyan asai ya Allah ida hai asai malam hau ta man nhìn khe hang ye okla nang ma bu chu dai con trong man lâm phai asai ling okla na